Yesu hpa majaw si hkam ai? Yesu hpa majaw wudang hta nan si hkam ra ta? Yesu gaw hpa majaw sai jahkaw ra ta? Yesu gaw hpa majaw atup kayat zingri hkam sha ra ai ta? Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng hpe e, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngwipyaw nga u ga ngu na shakram ai. Dai ni anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw hpa majaw ta ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Yang gaw hpa majaw ta ngu shaloi gaw, dai ni Yesu Hkristu si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai chyeju ninghtoi rai nga. Yesu Hkristu si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai chyeju ninghtoi hta, Yesu hpa majaw si hkam a ta? Yesu hpa majaw wudang hta si hkam ra ai ta? Yesu gaw hpa majaw sai jahkaw ra ai ta? Yesu gaw hpa majaw atup kayat zingri hkam sha ra ai ta? Ngu ai lam ni hta anhte rau sha n-gun chyawm la ga ngu na yawng hpe ga saw ai. Yang gaw, Madu Yesu Hkristu galaw ai magam bungli mahkra gaw, lachyum n rawng ai, namnak n nga ai magam bungli langai ma n lawm ai. Yesu Hkristu galaw mat wa ai lam yawng mahkra gaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni, shi hpe hkap la kamsham ai kashu kasha ni yawng mahkra asak hkrun lam hta e, akyu rawng manu dan ai hte, anhte asak hkrun lam hta n nga n mai lam ni rai nga ai, ngu hpe, dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Yang gaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu gaw hpa majaw si hkam ai? Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte yubak galoi shinggyim masha ni hpe hkye la na matu nga na mungkan ga de du sai. Hkye la na matu ngu sai, shi gaw Karai Kasang re ai majaw gaw, dai hku sha hkye la kau n mai ai i? She mai le, rai timung, si hkam ai. Hpa majaw si hkam ai ta nga shaloi gaw, chyum mungga hta yu shaloi ning nga tsun ai. Roma laika daw kaba 6 kaji 23 hta gaw, kaning rai nme law, yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga ai. Yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga ai. Anhte gaw yubak lu ai ni re. Dai yubak mara a majaw, dai ni anhte gaw htani htana ngarai de sa ra na ni rai nga ai. Ndai yubak a shabrai si ai kaw na anhte hpe shalawt la mayu majaw, Yesu gaw shi nan nan anhte a gawng malai si hkam ai ngu ai magam bungli hpe galaw ai. Madu na daw kaba 6, Roma laika daw kaba 6 kaji 6 hta ning nga tsun ai. Si mat ai wa gaw yubak hta na lawt pru nga ai majaw, si ai ngu ai shaloi, si hkam ai ngu ai shaloi, hpa baw na matu ta nga shaloi, dai yubak kaw na lawt pru lu na matu re. Haleluya. Dai majaw Yesu hpa majaw si ai ta, si hkam ai ta ngu shaloi gaw, yubak lu ai anhte ni a matu, dai yubak kaw na lawt na matu, yubak kaw na lawt na matu si hkam ya ai. N si ai masha kadai mung yubak kaw na n lawt ai. Dai majaw, yubak kaw na lawt lu na matu, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a gawng malai shi si hkam ya ai. Hpa majaw anhte ni yubak na lawt na matu re. Yubak ngu ai hkritung mara ngarai de sa na, mara, yubak mara kaw na lawt na matu, dai ni Yesu gaw si hkam ai re. Hpa majaw si hkam ai ngu hpe dai ni anhte chye ra. Nambat lahkawng, Yesu gaw hpa majaw wudang hta si hkam ai ta? Yang gaw si hkam ai ngu shaloi gaw, hpa majaw wudang hta si hkam ra? Dai hku sha galau si mat yang n mai i? Wudang ntsa kaw n re sha si mat jang n mai na i? She mai le, rai timung hpa majaw wudang ntsa kaw nan nan jen woi si hkam ra ai ta? Dai ni anhte gaw dagam dala hkrum ai ni re. Jep ai tara dagam dala hkrum ai ni anhte rai nga. Yang ndai dagam dala kaw na lawt na matu, dagam dala hpe shamyit kau na matu ngu ai kumla gaw wudang kumla rai nga ai. Dai majaw Yesu gaw wudang hta jen woi si hkam ai lam re. Dai majaw mungga hta ning nga tsun ai, Galati laika daw kaba 3 kaji 13 hta, hpun hta jen da hkrum ai wa, kadai rai timung, dagam dala hkrum ai wa rai nga ai, nga nna ka da nga ai hte maren, Hkristu gaw anhte a matu mara, dagam dala hkrum ai wa tai ai majaw, jep ai tara dagam dala kaw na anhte hpe hkrang shaw la mi ai. Dai ni anhte gaw dagam dala, dai majaw, dai ni anhte gaw kaw mai kaw sha dagam dala ngu ai, dai ni anhte amyu sha ni gaw nga ai. Ning re kaw mai kaw sha dagam dala amyu myu kaw na lawt na matu ngu ai, wudang hta jen rai si hkam ai lam re. Ngu mayu gaw, dai ni anhte gaw kaw mai kaw sha dagam dala de seng ai mung hpa n nga sai. Yubak a shabrai si ai ngu ai mung Yesu gaw shi si hkam ya sai. Bai nna, dai ni dagam dala amyu myu kaw na mung anhte hpe hkye la ngut sai ngu ai sakse re wudang gaw. Dai majaw, dai ni anhte gaw hpa baw dagam dala naw nga ai, dagam dala de seng ai mahkra Yesu la kau ya sai. Dai ni anhte gaw machyi makaw dagam dala nga chye ai, ana ahkya dagam dala nga chye ai. Dai ni anhte myu sha ni gaw ning rai nna kaw mai kaw sha ngu ai dagam dala hte seng ai amyu myu grai nga, kuji kuyang n tsun sai, n daram nga yang anhte yawng chye na na sai ngu kam. Ning re ai kaw mai kaw sha dagam dala mahkra kaw na Yesu hkye la sai ngu ai sakse gaw hpa baw ta, wudang rai nga ai. Dai majaw wudang hta dai hpun na jen da hkrum ai ni gaw da, dagam dala hkrum ai ni rai nga ai da. Rai timung da, Yesu gaw, Hkristu gaw, anhte a matu mara dagam dala hkrum ai wa tai ai majaw, dai jep ai tara dagam dala kaw na anhte hpe hkrang shaw la mi ai. Anhte hpe dai dagam dala mahkra kaw na anhte hpe hkrang shaw la ngut sai. Haleluya. Dai majaw, hpa majaw Yesu gaw wudang hta jen rai si hkam ra ta ngu, wudang kumla gaw anhte hpe dagam dala mahkra kaw na shalawt la sai, ngu ai kumla re, ngu hpe dai ni anhte myit masin kraw lawang hta galoi mung myit dum nga na matu re. Dai hta n-ga Tara Jahprang laika daw ba 21 kaji 23 gaw mung, hpa bai tsun da ta nga she, na a Karai Kasang Yehova nang hpe sali wunli jaw ai mungdan awu asin n hkrum na matu, dai wa a si mang hpe dai shani jang, ga hta teng teng lup kau na rai ndai. Hpun hta shana tup noi da lu na n rai, kaning rai nme law, noi kau hkrum ai wa gaw Karai Kasang kaw na dagam dala hkrum ai wa rai nga ai. Ngu mayu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai sali wunli mungdan hta anhte awu asin n hkrum na matu, Madu Yesu Hkristu gaw dai dagam dala mahkra hpe shi hkam la kau ya sai. Anhte gaw dagam dala de seng ai hpa n nga sai. Jep ai tara dagam dala, kaw mai kaw sha dagam dala, hpa mung anhte gaw n nga sai. Yesu la kau ya sai, Yesu jasan kau ya sai, ngu hpe nang ngai kamsham ra. Kamsham ai ni gaw da hkye hkrang la ai hkrum na re. Matut na, Yesu gaw hpa majaw sai jahkaw ya a ta? Si hkam ai, sai n hkaw ai sha si mat yang mung n mai. She mai law, rai timung, hpa majaw sai jahkaw ai? Hpa majaw Yesu sai jahkaw ai ngu ai lam gaw, mungga hta ning nga tsun ai. 1 Yawhan daw kaba 1 kaji 7 hta, hpa baw tsun ai ta nga shaloi gaw, anhte hta na yubak nlang hpe jasan kau ya mi ai, da. Shi a kasha asai gaw, da i, anhte hta na yubak nlang hpe jasan kau ya ai. Dai gaw hpa hpe tsun ai ta nga shaloi, shani shagu anhte galaw shut ai mara ni hpe tsun ai. Dai ni Yesu Hkristu sai jahkaw ya ai lam gaw, anhte shut hpyit ai mara nlang hte a matu, mara nlang hte hpe jasan kau ya na matu re. Dai majaw anhte gaw yubak grai chye galaw ni, n hkru n kaja ai magam bungli mara hpe grai chye galaw ni anhte re. Rai timung, anhte galaw shut ai mara mahkra hpe Yesu a sai hte kashin kau ya sai. Lai wa sai aten galaw ai mara ni, ya anhte galaw shut chye ai ni, du na aten hta anhte naw shut chye na mara ni yawng mahkra a matu, Yesu gaw shi a sai hte kalang mi yawng kashin jasan kau sai. Dai nli hpe kashin jasan kau sai re. Dai majaw gaw, anhte a shut hpyit ai lam a matu mara Yesu gaw sai jahkaw ya ai. Dai ni Yesu gaw hpa majaw sai hkaw a ta? Sai n hkaw yang n mai i? Yesu sai jahkaw ai lam gaw, nang ngai anhte shut chye ai mara ni a matu, dai sai hte jasan kau ya na matu re. Dai majaw sai hkaw ra ai. Dai sai hte anhte a yubak nlang hte hpe, anhte shut hpyit ai nlang hte hpe, mara mahkra hpe kashin jasan kau ya. Dai majaw ni anhte gaw yubak mara grai chye galaw ga ai rai timung, Yesu a sai a majaw anhte gaw Kawa Karai Kasang a man kaw e, san seng ai kasha, chyoi pra ai kasha, tai lu ai rai ga ai, ngu hpe, dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Hpang jahtum hku na gaw, Yesu gaw hpa majaw adup kayat zingri hkam sha ra ai ta? Yesu si hkam na re ai shaloi, adup kayat zingri ai lam hpe shi hkam sha. Adup ai, shi hpe kayat ai, shi hpe zingri ai, amyu myu re jam jau jam hkau, machyi makaw, ari ahpri hpe Yesu Hkristu hkam sha ra. Hpa majaw Yesu ndai hpe hkam sha ra a ta? Mungga hta yu shaloi gaw, 1 Petru laika daw ba 2 kaji 24 hta, anhte gaw yubak mara hta si mat wa nga ga ai rai nna, dinghpring ai hta e hkrung nga lu u ga, shi gaw shi hkum hta nan, dai hpun ntsa e nanhte, anhte a yubak mara hpe gun kau nu ai, shi a ma a gawp e anhte shamai shatsai ai hkrum ga ai. Yesu Hkristu hpa majaw adup kayat zingri ai ngu ai ari ahpri hpe hkam sha ra a ta, ngu shaloi, anhte ni yubak kaw na lawt na matu, dinghpring ai de hkrung lu na matu, dai a matu sha n re sha, shi adup kayat zingri hkam sha ai lam mahkra gaw, anhte a asak run lam hta e shamai shatsai ai hkrum na matu re, ngu mi gaw, nang hkam kaja lu na matu re, machyi makaw ana ahkya mahkra kaw na lawt lu na, hkam kaja lu na matu, Yesu gaw adup kayat zingri ari ahpri hpe hkam sha ra. Anhte hpe htani htana asak hte seng ai, anhte yubak hte seng ai kaw na sha anhte hpe hkye la n re. Htani htana hkrung na matu ngu sha, wenyi langai hpe sha hkye n re, anhte a hkumhkrang myit masin wenyi yawng mahkra hpe hkye ai, ngu hpe, dai ni ndai mungga gaw sakse rai nga. Dai majaw Yesu Hkristu adup kayat zingri ai, ari ahpri hpe, jam jau jam hkau lam hpe shi hkam sha ra ngu, anhte shamai shatsai hkrum na matu re. Haleluya. Dai ni anhte gaw machyi makaw ai kaw na mai sai lu na matu, anhte hta hkam sha ai lam mahkra kaw na lawt lu na matu, anhte shamai shatsai hkrum na matu Yesu gaw shi machyi hkrum ai. Anhte shamai shatsai hkrum na matu Yesu gaw shi adup kayat zingri hkrum ai. Dai majaw dai nma gawp a marang hta anhte gaw shamai shatsai ai ngu ai hkam kaja ai chyeju hpe hkam la lu na matu re. Ndai gaw dai ni anhte a matu Yesu Hkristu galaw ya ai lam ni rai nga ai, ngu hpe dai ni mungga de n-gun jaw mayu ai. Yesu hpa majaw si hkam ai? Yesu hpa majaw wudang hta nan si hkam ra ta? Yesu gaw hpa majaw sai jahkaw ra ta? Yesu gaw hpa majaw adup kayat zingri hkam sha ra ai ta? Ngu ai gaw mayat sha tsun mat sai. Anhte na asak run lam hta, anhte hkam sha ra na gawng malai yawng mahkra hpe Yesu gaw gu ji gu yang, yawng mahkra shi atsin ayang hkam la kau ya sai. Yesu a marang hta dai ni anhte gaw chyeju san san de asak hkrung lu ai ni re ngu ai hpe, dai ni anhte a myit masin kraw lawang hta galoi mung myit dum let, Karai Kasang hpe dai Madu hpe galoi mung chyeju dum ai hkungga, chyeju shakawn let sak hkrung nga na matu, chyeju dum ai hkungga galoi mung rap raw nga na matu ahkyak ai, ngu ai hpe, dai ni Madu Yesu Hkristu si du hpe awng dang na hkrung rawt wa ai chyeju ninghtoi hta e, mungga kadun mi hte n-gun jaw ai, hkam la ni yawng a ntsa hta Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw nga u ga.